Nwng bwswk nang sim sada, ang nono tabuk ri kwlangnai. Rang. Nwng jeswk nang aswk rwnai nono. Phiya ba rang nangmani pore nwng tei ano jala ri manglak. Boron rang. Nor hai da ang kwrwi hinwi hamjakmungno phalsanai. Ang bekar gorib phano ang hamjakmungno phalsaya. Nor hai rangni lube, nong hojo gusti rangni lub. Hajil se nwma, nwma nwng, nwma tomung mang sini si tong sibla. Nini character no tabuk mar khe sini suka. Nwng basta character nini ba hamya sibla. Ba, nwng ano rang bai si paina rang ba. Aswk rang bai paijaknai chwla, chwla da. Tani phai nwng ano rang bai paina hwnkha. Nwng ba aswk buma ni bwsa solcho nwma, nwma nwng. Tamo? Nwma, nwma nwng, nwma, nwma, nwma. Bo sana rang bai paichinai chiphu. Ongkhorna nokni, nwng kakna nangya, ang no tini nwng bai kago. Tai mwkhang mung ta nukjak ang bai. Bai panjonai ang nokni. Kutul da nokni. Bo sana rang bai paini bagwi nok phaisi trwi. Hello, good morning, sir. Sir, ang tini school se phaima galkha ble. O sorir kisa lumnai ma hing tongkha, sir. Dohako, dohako. Tamo dino nungjakha o chuwakno. Tabuk laga sariya. Omo hai khe nwng tongkha khe bisik din baisi glak. Dot tin thapla chalangnai. Oma, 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 oma. Tama ma chai norokno nwng koi phatiriya de? O ma, borok thang manchina nang, bokhorok samo sai ting ting marang suka. O miya khorok tamo se da mwkhwi song bai, at botol chuak ning khijak ang khe ba. Se sari liya, o ma, sori kwrwi tongkha ni. Nwng no tuni gera se tini. School khe thangya? Borok school hakul thang manchina sa. Age nang headmaster no sai rwkha. Khwna medical twlangwi thangsin ta. Sabash, sabash, sabash. Nwng thamang tongdi nwng. Tamo aswk bo bwrwi bai kobor wngkha. Tamo? Kunu ya. Thus siya nwng ta sika aswk nwng thamani. O papa, ama khe borsa. Kheto mai tangnai rokno koi phatwi tina thango. Maklung nwng o engineer chakri khainai no bwkha bai hamjak sala. Hamjaya phano tai tamo khaisinai sa papa, norok bo kainani hinwi thik wng pailai kha hinkhe kok, ang bo hamjaya phano thangwi compromise khai buchiwi ma tongwi sinai ta. Hamjakya ui kaijak thang khe thwiya sak suk santi khe tongwi manwi ba. O chwla song tamo sa nwng saija man nini amno kunda sai khna rw. Buko ama kun saya bole ano. O chwla song nono nai phai bro. Nini nwma tamo gosi rok saija man. Thar gari gosi rohoro. Tai u swkango bo bong nogo berai thang phuru gosi si phaio ka. Rang 5 lakh bo rohona po nono kai bo rohona po hwnwi. Boro manai si rohona hwno aswk rang kwbangma. Wana suka ang le. Nono kai phuru manwi bo rohor nang hwno. Amo hisab khaina khe khe 40-50 lakh rok le thang hwno. O ama khe tamo buchiya sujiya aswk khe gosi hai khe cha. A nini ama siplai. Bomang. Sakrai ani kok sakrai se liya, bomang sasi wngkha ba. Hai phano aborok rw se rang lub. Borok ba naya phano hwnwi gosi ma ble. Borok sida sini rang no hamjago ma, nono hamjakya. Abono nini u agin chwla bai phano hamjak thang bisi di. Ama ano kok paidi hwnwi sai rohorwi ang bo bai walainai kagwi phaikha. Bo gosi gosi glak kha ble papa. Aswk norok 2 bosor, 2 bosor hamjak tongwi nai, bokho tamni buji yang nani. Himdi tho, ang norokno salai kui bujiri kabuno. Nini nwma ni kok bai thangkha khe, nwng satokjakmang thwinai. Maklung norok nang khe kaijak borjak paiwi, ang norokno mungsa swk line khai rwno. Norok ta wana di. A nwma ni kok bai thang khe thwinai deranai. Himdi tho ma, ri rok twi di. Bablo. O, o, babu salsa. Ajo babu no. Tam bahai khe sok gesa babu tini. Bablo, samung nangwi phaimani. Amo no nwng ani makungno hamjakgo. Hamjakno ta hamjago. Agi se hamjak phaijak ba. Tam hamjak wngnai. Haiphano babu, ani agi hamjakmani borok mali ang. Onek change wngkha bini tongmung chamung rok, bini character rok pura change wng thangkha. Bwswk tamo saima, ani hamjakmung se paina hinwi phaibo. Ang khe ki ani hamjakmungno phalnai, aswk 2 bosor, 2 bosor hamjak phaimani. Ang to bo bai hamjakmani, thwiyasak tong chai thanglainai hinwi se hamjakmani. Amo se bo. Samni kok bai jani ano, ani hamjakno paina hinwi phai, bwswk rang nang sadi hinwi tongo. Ang choli thapra bwsai rima rok kha babu. Oh, nono kha maklung, babulungni uansukmani bwswk kotor. Oh, o buma, buma twi something, o bumani kok twi. A buma phwrwngjak bono amtwi khe khaidi, amtwi khaidi hinwi. Am bagwi se amtwi wngwi de ba. Ani maklungni bwkha ekdom poriskar se. Hamjago bo bono tak phano. Oh, Babulu, hwnkhe ta seng phisi de agini kok rokno pogwi. Khe hamjak lai sidi norok. Ang ba tamsa wngna ba, ang ba agini simi thwiyasak bo bai tong thanai hinwi se hamjak phaima ba, ang bo tamo wngmaya wngna sa. Hwnkhe Babulu, ayang bumano saya kari se bono tongma ba. Norok kwnwi oni jaga phano thangwi ne bara tong lai sidi. Uff, babu tabuk le boro bara rok thana rang rok khoksa pa kwrwi. Ang rohoro no, ta wana di. Oro tongo no, 3000 swk. Amono, om bai phano tongo le kere sidi, tabuk thangwi nai norok. Sim nong, sim rok se bai bai nai, oni sim nawi nai ano call khaidi. Ang nongno Google Pay tei tei nangmani rohoro no. Do. Da, acha khe babu. Da ko. Maklung khe tonglai di. Kaham kwrwng khe tonglai di. Omo se ang nong bagwi naio. Hai, ang ba agini simi hamjak tongma ba ang bo. Mono kaham khe hamjagwi tongnai ta. Aw. Hai khe tonglai di. Tai se ani bwsajwk bo, o, sai songdai rwsi do. Ang sai mano babu. Babulung, kisa buji di ta. Do. Ang bo tai kebo kwrwi norong ta na ma ama babu bo. Aw. Tai khe to ekule. Olo, o, buma thanda wngkha hwnkha khe. Kisa joli moro hangwa khe ang nongno kwchang kwchang ri hwno no. Do. Aw, aw, babu. Tonglai di maklung. Hwnkhe ang thangsi bono. Da. Do. Thangkha, baba. Da, acha, babu. Aswk khaidi. Tabuk bini se bar thanglai nini la. Ang ri rok khati gana kako. Tongri. O kwpal. Kwpal, nwsajwk tongmung tamo khna gidi. Tamo wngkha sa? Bahai kisa phano uansukna rwngwi yang khe, bo mohan man somman swbai suko. Ang le uno uanajak sio tamo khainai omo rokno. Bahai khe aswk bujujagwi poito rwngya hwno. Ha? Ta khe khari se thangsi aswk bujujagwi poito rwngliya tamo wngkha? Khari se thangkha khe tak tang khailini se. Ihi, tai koi din tong hanse kok swngna bagwi chama sung phone khaina tamo sana hwno. Borok saimang khe tamo sanani? Hanse waisa amta hai wngwi paini kun mote gari rok rang 5 lakh rok hwnwi nogo nogo kaina hwnwi gosi se. Kun mote gosi ri mano. Ta khna khe tamo wngnai hwno. Do khari thangkha ba bo 2 bosor, 2 bosor hamjak tongma ba bok maya ta. Mil thai tongma ba hai khe mil lai ta. O chama songno tam sana saima khangkha ang khamsa wana o bisi. Tam sana hwno bongno. Lajima sinjang ya di ba bar bar amta hai wngnani. Hwnkhe ba media rokno ringwi nai. News o ri lai sino sakrai, sakrai lai sin ta. Kobor ta khakano. A chama songno khangkha kanya de gosi langno. Kun mote se gosi ri mamani nogo kai rohna tam tam hwnwi nai. Bui khna ba khe tam hwnna namo amo manani se phone khaini bising bising tei mana churi sinai. Hai sangla kha. Doka khaina di. Bui khna bani khelo lajima sinjak. Hello, mwnai. O, abono kok hai si o. Chini nokni chwrai yang saya kok ya na hala. A begar chwla bai biyang jang khari thangsai. Ang khe bo yango chakiri gwnang bai kai rohna hwnwi nai nalai jak kujak se tei koi din pore kok se swngnani hwnwi. Abo se bora begar chwla bai se khari thango. Saimaya chwng bo, a nok anti o wngkho chithi ri kwlang thango hwnkhe ba. Aboni mwnai bui nukya tei bui khwnaya tei khe tebsa kwbang bising tei naichuk naikhe de. Obo lajima sinjang sukna khe bwle. Da kon nukho di ano phone khai hodi. Tam saksa? Naitugwi naina hwnwi sao. Oh. Wanajak suka ang le. Bono tabuk naituk hwnwi le boros naitugwi kha. Aswk dunia kotorma. Patal bising phan habwi tongwi thwng. Nwng naituknai bono. Lajima sinjak khai suka. Amao. O, babuno aswk haigidi. Tamo ama bokho boro thangsa tamo call kul khaibya. Mobile bo switch off amo tamo. O, emne khe. O, ayang bo bini mosong ayang se thangja. O kajina swkang maisari rohorani hwnwi lo kaji bai khe buphuru jang sok paino. Hwnwi ayang thango. O, abono ang khe ba iko ama songbo bini banta rangjakni chen painani bagwi bono nahar hinwi sa sao hwnkhe ba bini choice ni rangjakni chen paino hinwi twlangna hinwi hamya ta. O, ayang tower se mai bola bolong. Gari guru se choliya. Abo khe call habliya na. Bo para o ba? Ayang ang ko phajing, mandai phajing. Hwnkhe ang phano nahar hai ta. Nangya, nangya. Eko tai 2 din pore phaini han sao, bi mosong bo ko yan bla. Tai 2 din pore phaini hani sao. Hwnkhe ko bo phano nahar hai te ni babu phano sari ko thangke. Ulo khe bo iko bini choice ni manwi rok maya hwnkhe ulo chajak rok jang tongno abagwi si. Kunu wngya babu lung neng, nwng le hamjakmani abono twi haidi. Bo aswk manwi bachi thaya si. Nwng je hamjakmani bobo hamjago tamsa. Abo ba agi sikla phuru phano se bo aswk wngkhoya. Chwng mang se ri rw akhorok paima rw bo bini choice haidi man ba. Bo jesphano hamjago nwng je paila abono borok na bo na wano. Da ko hwnkhe ama ang thangsin. Da kon. Ai, abo mai bwla, abo khe si do. Do, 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 kok kwrwi. Bono phaikhe sadi. Ano call khaidi hinwi. Aw, ibini babono sao nang sarik na hadi khe. Do, do. Do, nai phen tang phano. Thangka ma, thangka babu. Do ko. Tamno emne khe, emne khe, tam sana jok hwno? Emne khe tam bai phai hin swngnai ma se ang. Ang babu da sana jok hwn ta. Saya. Kupla. Kumui! Bachai tongo, no, bre, sama. Tam sari ma khulum. Tamo? Norok bahai khe khwai digi rok thangwi nai, o engineer khai chwla bai manjak tongwi. Bini posting beng kwlai norok saimaya diba? Ayang no. Nokno ba hain sakla ang ba town digi thang tongwi di hwnwi. Nokno le. Da ko jengma tongkha. Ayang mono digi thanglai sidi. Ayang pho thang tongwi lege di. Da ko ang ma kulung nono ang tei sab tong call khain tongkha. Aya. Dogar na sini stana soloro. Tama buphan jat nang abo nijin bwsano bo khari rohogo. Wansuma khari ja sao kisa phano. Buila bekar bai thani kiri jagwi se kun mote yang line khari rimani. Bahai khe nwng bo hotoi khari rohogo lub lasiya kisa phano. Are khwnagra ba nwng ma kulung buma. O engineer khainai chakri khainai chwla bo ma kulung ha hamjak ba. Bo sini borok sini rang no hamjak rang no. Tam buji ang tong nwng. Tamno buji ang kha ba? Nwng khe tamno buji nwng khari rohosa bekarok bai. Rang phan lubung nwng tong thung to chakri gwnang na bwla. Nwng le tamni aswk chakri gwnang no hamjak kha ba? Nwng khe kheto ang khoma da chajak nini sajwk no. A chama song khna khe tak tam wngnai. A nini a chama song rang lup se rang lup. Borok sini rang no se hamjago nwng tam buji yang khe. Chama song khna khe tak tam wngnai a kok sawang no no. Borok khna khe tang sa. Kharai pon tong thung jesmung thung ang khe kaya bong no borok bai. Khoroksa khoroksa kainani. Ha? 40-50 lakh kono aro nango hai da? Nwng uansuk nai di. Borok sini o thar gari rok rohorna hinmani, rang rok rohorna hinmani amse borok hamjago. Ei, tam hwn, tam hwn. Sabo rang ni lo, sabo. Ang rang ni lo. Ang nokno rang san kana. Norok se thar rohornai, rang 5 lakh rohornai, kai rohornai hinwi norok se sabla sa ang da sa. Nijini bwsajwk tongmung khe satiya khini. Bwsani nwsajwk nogo da tabuk. Biyang khar thang amla sa. Nijini nok ni kok kha ami khi phopti phopsa trwi. Buini se rang lu swnam tongnai le. Ang khe ba kainani khe kainani hinwi soi khe soi, o rangchak chain rok tak rok bai paiwi ready. O saichung hati rok wngkha ba pailai glak hinwi alu ulu paiwi twrwk twrwk saichung wng tongo hinwi. Call khaiwi kok swngnani de chikar sinani hinwi tongmani. Beng khari rok sa buini rang lu hinwi sai tong. Fajil. Wngkha chamai kwchang kwchang salai sini bui khna khe tam hwnani. Tam kwchang kwchang. Bui sita norok bo. Nang khe norokno tei 10 lakh phone ri rwno. Tam hwn, yango babulung bo nuk phaijak phung kha ba, thangwi chupu chupu thangwi nai hai liya tama kulungno. Nang le tam hwn? Aw chamai, walai tang khancha bui khna. Aw bui khna tro, obo bui khna khe tei blachim singjak nai khe ble, yalo kok sana de du dung pailaijak, nailaijak rok. Abo abtwini chanai chanai. O ani sajla bo nukjak phung khe ba, bono twlangwi twrwksa bui khe khobor rwbai sini nahar phaileno. Aw chamai. Nono kha nang, nono kha. 10 lakh rang rwna hwnkhe gosi ka kok change khai ki kona le. Hwnkhe kona le nang. Borok no sajwkno hamjakya. Rang no hamjak rang no, sini rang no. Nono kha nang, rang lup rok no. Ei, sano rang lup hwno, kosom pathra, yang bihi khe agi. Chwla nogo se koibar thangkha, koibar se rang nakha chwla rokni yakni. Nwng chakri manchwlwi se bono bai kaijak bwlasa. Nang ni sab rang lup, sab rang lup. Nwng nijini kokno ba nwng ang tam sai tongsa. Nwng se bwlasa tei bisi sikla phuru bwsa phaljak. Oh no! Nijini khe uansukya ang se sai tongo nwng aro. Bwsa pasa khe phalwi rwma khe nwng dosramo. Pritom mungwi a borok bwsa maya hwnwi nwng phalwi riya. Ang sono khumulwng hospital thangwi bara nale. Ani jini kok, nijini kok sai tongo. Ta phali, ta phali, ano phani ridi hinwi hima se nwng rang nango, hai nango. Ano rwkhang khe maga nangna kirjak bwlasa nwngno. Asa bisas khai khe, o dosramo Pritom mungwi nai nai di. Bwsa sikla soi kajinani ujon wng tong khna. Antas kwrwi bwsano hai khe sai tong diba. Ai sinal kok, ai sinal ni kok rokno believe ta khai di. Tam believe ta khai di. Thangwi nai di ta nwng tamo, nwng ano tam proof rwi mano nwng? Ang tongmano nwng tam proof rwi mano? Ang la thangwi sara buthani address udros rwjak ang thangwi nai di. Dosramo thangai Pritom nogo tu tong kwrwi. Ei nok bekon se ekta hwno. Ba nwng khe chwrai se phalsa o. Nwng tei bwrwi nai. Nwng khe nogo himdi. Ei nogo himdi. No, no, nogo himdi. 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 Nwng niji se character hamya hwnwi seman tong twi, bahai khe nwng nwsajwk no bong nogo rohorna hwn tongkha no. Tamo bo bong bo bai de tong ne. Bwsla chakri khaio hwnkha khe ba ang bo ani bwsani kaham bagwi uansugwi ang bo nai tong thwk. O, nwng bo da o borok hai, agi rok wng phaija. Ang mani bwsang sakal ha phuru phunuk di hwnwi aswk ma gwnang hwnkhe, phu phunuk rakha ba. Da ko hwnkhe ma kulung songno nogo phaisi dini call khaina da. Khari hwnna phuru kanda swkchano. O, kona bisi rong khe samna hai phana sa. Amrong na har phana ba. Che saka saka mang pharo. Hari bole mang khe kok simi raja raja bla sa. O, iko la sa ma song phakya. Hadi, atu phadi. Tamai phailesa, tablo. O, tom tom siri jamnai phailesu. O. O, papa, kok khe hai se ko Khumulwngo kaisa dogan mankha, hinkhe aro ni ko sinimo sao khe ba hardware ni dogan ri mankha chanai hinwi. Amo no nwng bai salaina hinwi phalai man ta, papa. O, hwnkhe ba kaham kok no bwla. Hwnkhe bwswk rok nangno ba, omo hai dogan khulukna rok? Tabuk kwtal khulukna thangkha khe babu 4-5 lakh rok nangano. O. Karon o ko dogan ni manwi tonjaknai rek rok swnamna nangnai bwla, karbo rang kisa khorok wngnai khe 4-5 lakh khe cover wngnai ta, hwnkhe tabuk 3 lakh rokni manwi tisa khe motamoti choli drop wngyan ta. O. Emni khe to ani thani tabuk cash kwrwi kho. Hwnkhe ang loan ni bagwi apply khaikhe na, phainai mas rogo phai na phaidi ta rang. Do kho babu. O. Hwnkhe babu sumuk suma thangra sinai. Tamo tabuk se phayan phaimani, tamo thana hwn tongkhe horni hortam tu thwi thani ta. Tongma halak babu, ayang sini yango siko akaro marwng tongo. Buini motor rok khongjak bai tongbai o, swkango bo sini kol bokhor khogwi twlangkha. Amono tongma halak kha, teisa hai phuru tong thangsi ta. Nakhe babu chwngno rang na phai phuru go, 3-4 din sikrok thwi thangsino. Ayang hajira bo mai tangnai rok najak, sari khlai khe rang nana phaibai no. Am bagwi si. Doke phayan phaimani dipon phon mai chai thani. Sari ko kwchang kwchang khe thangma bwle. Chaliya hwnta babu. Dipon mai se sari ko kwchang kwchang thanglai sidi. Nukha da babulung. Nini ang bo mai chai thani sai tongkha. Amo sari kwchang kwchang mai chai thani. Bo koi din joli thang joli tongmani amo hai khe. Aw, chai thang baba kho.